Kazu HIV/SIDA iha Baucau sa'e ona ba 48, maibé ema na'in-rua halai sees husi tratamentu. Tuir dadus ne'ebé mak Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau rejista, hahú husi tinan 2012 to'o tinan 2021, kazu HIV/SIDA hamutuk 36. Enkuantu tinan 2022 to'o mai 2025, kazu foun hamutuk 25, na'in-hitu mate, na'in-lima transferénsia sai, no na'in-rua seluk halai sees husi tratamentu. Konselór HIV/SIDA Horex Baucau, atuál enfermeiru Sabino de Carvalho hateten, kazu HIV/SIDA kada tinan kontinua sa'e, tanba ema ne'ebé idade produtivu nafatin envolve iha relasaun seksuál livre, no sidadaun barak mak seidauk iha konsiénsia ba moras HIV/SIDA. Nia afirma, pasiente kazu HIV/SIDA iha Baucau kompostu husi idade tinan 20 to'o tinan 50, inklui bebé na'in-tolu. Kazu foun idade ne'ebé ke barak liu mak idade produtivu, ya. Entre 20 to'o 40, ne'e sempre ida-ne'e mak barak. Iha 50 e tal anos ne'e kala iha ida rua. Iha menus de 20 anos ne'e mós iha ida rua, mas entre 20 to'o be 40 ne'e mak, 20, 30, 40 ne'e mak barak. Idade ki'ik hanesan kona-ba be foin daudauk ita hetan transfer husi Ermera mai, ne'e ema inan ida ne'ebé ke isin-rua. Ne'e mós bebé ne'e mós agora ami seidauk halo teste, maibé halo hela tratamentu be profilaksis. I ida fali momentu transfer husi Lospalos mai, mas ne'ebé ke agora mai ne'e depois se inan mós halo hela tratamentu, depois ninia bebé ne'e mós momentu moras mai baixa ne'e, mai moras to'o baixa, hanesan, to'o Dili, maibé ema ne'e ami detekta, agora halo hela tratamentu hotu. Konselór HIV/SIDA Horex Baucau husu ba joven sira-nia konsiénsia hodi evita halo relasaun seksuál livre, atu labele monu ba moras HIV/SIDA. Kona-ba transmisaun HIV/SIDA agora daudaun la'o hela iha ita-nia nasaun laran ne'e, ha'u hanoin konsiénsia morál ema ida-idak ninian. Ne'ebé tuir ami-nia, ami nu'udar enfermeiru ami-nia hanoin, buat programa ne'ebé ke ami hala'o, ne'e tuir loloos ne'e, kona-ba relasaun seks livre ne'e, maluk sira, alin-oan sira, foin-sa'e sira, di'ak liu evita an, para labele terjerumus ba iha kazu sira hanesan ne'e. Pasiente HIV/SIDA ne'ebé rejistu iha Horex Baucau mai husi Lautém, Viqueque, Ermera no barak liu husi munisípiu Baucau. Enkuantu ai-moruk ba pasiente HIV/SIDA daudaun ne'e sufisiente hela iha Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.